Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ене Раҫҫей строительство министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис ҫитрӗ. Хӑй вӗреннӗ шкулта тата тӗрлӗ предприятире пулса курчӗ вӑл. Шупашкарпа Елчӗкре малтанхисемех Шӑмӑршӑра ҫӗнни муниципалитет администрацийӗсен пуҫлӑхӗсене палӑртрӗҫ. Паян Иван Яковлевӑн асӑну кунӗ. Мероприятисем Кӑнна Кушкинче те, Шупашкарта та иртрӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис паян Чӑваш Ене ҫитрӗ. Ӗҫлӗ визит икӗ куна тӑсӑлӗ. Раҫҫей Федерацийӗн строительство министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис Шупашкара рейспа ҫӳрекен самолетпа вӗҫсе килчӗ. Аэропортра ӑна Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков кӗтсе илчӗ. Чи малтанах Андрей Чибис Шупашкарти пуҫламӑш пӗлӳ паракан пӗрремӗш шкулта пулчӗ. Кунта ӑна тӑвана кӗтсе илнӗ пекех хапӑл пулчӗҫ. 19 ҫул каялла Андрей Владимирович шӑпах кунтан вӗренсе тухнӑ. Ун чухне ку пӗрремӗш лицей пулнӑ. Хӑйне вӗрентнӗ учительсемпе сӑмахланӑ май вӑл шкул пӳлӗмӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Ку ҫурта 1937 ҫулта хута янӑ. Ӑна ҫӗнетмелле. Реконструкци проекчӗ хатӗр, унпа килӗшӳллӗн никӗсе ҫирӗплетмелле, виҫҫӗмӗш хута ҫӗклемелле. Кунта ача сачӗ те, пуҫламӑш шкул та пулмалла. Мӗнпур ӗҫ 80 миллион тенке кайса ларӗ. Реконструкци 2016 ҫулта пуҫланмалла. Андрей Чибис ҫавӑн пекех республикӑри строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх предприятийӗсенче пулчӗ. Гален строительство тытӑмне базальтопластикпа тивӗҫтерет. Композит материалӗ тимӗр пайсене улӑштарать, вӑл йӳнерех те, унсӑр пуҫне тутӑхмасть. Ҫавӑн пекех Андрей Чибис ҫӳп-ҫапа суйлакан комплексра пулса курчӗ. Ӑна нумаях пулмасть хута янӑ. Кунта ҫӳп-ҫапран тепӗр хут усӑ курма май паракан фракцисене пуҫтарса илеҫҫӗ, ыттине хытарса полигона ӑсатаҫҫӗ. Ҫӗнӗ полигон 42 ҫула ҫитмелле. Вӑл 8 миллион кубла метр ҫӳп-ҫап йышӑнӗ. Кун хыҫҫӑн Андрей Чибис республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Унтан Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи указӗсене мӗнле пурнӑҫланине сӳтсе яврӗҫ. Ларура пухӑннисем Раҫҫей халӑхне хӑтлӑ ҫурт таврашпа тивӗҫтерессине, коммуналлӑ хуҫалӑх пахалӑхне ӳстерессине, хытӑ каяшсене тирпейлессине пӑхса тухрӗҫ. Темиҫе ҫул каялла коммуналлӑ хуҫалӑха укҫа хывни малашлӑхсӑр туйӑннӑ пулсан, халӗ вара ку ӗҫ тупӑшлӑ пулни никама та иккӗлентермест. Коммуналлӑ хуҫалӑха укҫа хывакан регионсен рейтингне хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн пирӗн республика Раҫҫейпе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Ҫак рейтинга йӗркеленӗ чухне регионта шывпа тата ӑшӑпа тивӗҫтерессине, пурлӑха приватизацилессине шута илнӗ. Паян Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ пулас текенсем хушшинче конкурс иртрӗ. Йӗркепе килӗшӳллӗн Шупашкар депутачӗсен корпусӗ йӗркеленсен вӗсем конкурс ирттерсе администраци пуҫлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Комиссире Иван Моторин премьер-министр, республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев, Патшалӑх Канашӗн тата Шупашкар депутачӗсем, общество хастарӗсем. Виҫӗ кандидат документсем тӑратнӑ. Вӑл шутра коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗн пуҫлӑхӗ Олег Белов, коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ куракансене хӳтӗлекен центр пуҫлӑхӗ Юрий Шакеев тата тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ Алексей Ладыков. Комисси кашни конкурсантпа калаҫнӑ хыҫҫӑн Алексей Ладыкова суйларӗ. Малалла ҫак кандидатурӑна хула пухӑвӗн ҫирӗплетмелле. Ахӑртнех, ку юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пулӗ. Ун чухне вӗсен черетлӗ ларӑвӗ иртӗ. Республикӑри ытти муниципалитетра та сити-менеджерсене палӑртаҫҫӗ. Паян Шӑмӑршӑ районӗнчи комисси ҫак должноҫра Владимир Денисова ҫирӗплетме сӗннӗ. Елчӗк район администрацине вара малашне те Николай Миллин ертсе пырӗ. Паян республикӑри сывлӑх сыхлав тытӑмӗшӗн икӗ пӗлтерӗшлӗ уяв. Шупашкарти пӗрремӗш хула больници 85, Шупашкарти медицина колледжӗ 55 ҫул тултарать. Ҫак икӗ уяв пӗр-пӗринпе уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Ирина Беспалова 25 ҫул Осипов ячӗллӗ больницӑра вӑй хурать. Профессие 33 ҫул каялла Шупашкарти медицина колледжне пӗтернӗ хыҫҫӑн килнӗ вӑл. Реабилитаци уйрӑмӗн физиотерапи пӳлӗмӗнче чирлисене йышӑнать. Пирӗн отделени питӗ пысӑк. Отделенинче пирӗн сотрудниксем 43-ҫӗн эпир. Пурте эпир сывлӑха ҫирӗплетес енӗпе ӗҫлетпӗр. Пирӗн вот эпир ҫулталӑк тӑрӑшшӗпе вот реабилитаци, реабилитаци енӗпе ӗҫлетпӗр. Пирӗн патне йывӑр чирлекен ҫынсем килеҫҫӗ. Кунта вӗсем пирӗн патӗнче сипленеҫҫӗ. Сывалса кайнӑ хыҫҫӑн вӗсем пирӗн тепӗр вӑхӑтран каялла татах килеҫҫӗ. Эпир вӗсемпе ӗҫлетпӗр, вӗсене чӗнсе илетпӗр. Реабилитаци уйрӑмӗ ҫывӑхра пурӑнакансене сипленипе ҫеҫ ҫырлахмасть. Инсульт, инфаркт хыҫҫӑн ытти больницӑсенчен те сывлӑхне ҫирӗплетме килеҫҫӗ кунта. Ҫулталӑкне ҫеҫ 85 000 процедура тӑваҫҫӗ. Пӗр сменӑра 120 ҫынна йышӑнаҫҫӗ. Чирлисене вара парафинпа, магнитпа ҫеҫ мар, ырӑ кӑмӑлпа та сиплеҫҫӗ. Кунта ӗҫлекенсенчен нумайӑшӗ Шупашкарти медицина колледжне пӗтернӗ. Кӑҫал вӑл та 55 ҫул тултарать. Ӑҫта вӗренме каймалла, мӗнле професси суйламалла? Аслӑ классенче вӗренекенсене самай хумхантараҫҫӗ ҫак ыйтусем. Пурнӑҫ йӗрки мӗнле пуласси профессирен нумай килнине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Ӑсталӑх класӗсем чуна хӑш професси ҫывӑхраххине пӗлме пулӑшаҫҫӗ. Электрик, ҫӗвӗҫ, машина тата трактор тӑвакансем. Ҫакӑ тата ытти профессисене ҫак техникумра куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа вӗрентеҫҫӗ. Шупашкарти 19-мӗш шкулта вӗренекенсемшӗн кунта пӗтӗмпех ҫӗнӗ те кӑсӑклӑ. Пысӑк та ҫутӑ аудиторисем, хальхи йышши компьютер класӗсем, ӗҫ профессийӗпе ҫыхӑннӑ оборудованисем. Професси суйласа илме пулӑшас эрнере шкул ачисене кашни професси пирки тӗплӗн каласа кӑтартаҫҫӗ, станоксемпе ӗҫлеттерсе кӑтартаҫҫӗ. Техникумра ачасене питӗ килӗшрӗ. Вӗсем автомеханика ӗҫӗпе паллашрӗҫ, токарный станоксем ҫинче ӗҫлерӗҫ, фрезерный станок ҫинче ӗҫлесе пӑхрӗҫ, видеоматериалсем пӑхрӗҫ техникум ҫинчен. Мана питӗ килӗшрӗ станоксемпе ӗҫлени, компьютер ҫинче детальсем проекци туни. Эпӗ ку техникумра вӗренесшӗн. Пирӗн республикӑра 25 ытла вӗрентӳ учрежденийӗ профессиллӗ пӗлӳ парать. Ҫулсерен 7000 ытла ҫынна вӗрентсе кӑларать. Вӗсем кашниех республикӑри предприятисемпе организацисемпе килӗштерсе ӗҫленӗрен вӗренсе тухаканӑн ыранхи куншӑн пӑшӑрханмалла мар. Вӗсем валли ӗҫ тупӑнатех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Игорь Зверев. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи массӑллӑ информаци хатӗрсенче вӑй хуракансем Шупашкара пӗрремӗш хут «Вместе медиа» фестивале килсе ҫитнӗ. 15 ҫул каялла йӗркеленӗ фестиваль пӗрремӗш хут радио ӗҫченӗсем валли ҫуралнӑ. Паянхи кунччен аталанса пырса вӑл журналистикӑри тӗрлӗ юхӑмсене пӗрлештернӗ. Мускав, Хусан, Чулхула тата ытти регион журналисчӗсем форума хутшӑнакансемпе Студентсем валли мастер-классемпе тренингсем ирттереҫҫӗ. Радиокӑларӑмсен конкурсӗ ҫаплах тӗп вырӑнта. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 14 хулари 23 радиоран ӗҫсем ярса панӑ. Вӗсене репортаж тата ток-шоу номинацисемпе хак параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксене тӗрлӗ проектсемпе паллаштаракан Универ-Сити тата ҫӗнӗ медиа юхӑмсем. Пӗрле пухӑнса ҫакӑн пек тишкерни, мӗнсене кӑларӑмсене тишкерни, вӑл пире пахалӑхлӑ опыт парать малашне ӗҫлемешкӗн, ӗҫлемешкӗн хӑвӑн та ҫитменлӗхсене тупмашкӑн, тупса палӑртмашкӑн. Кунта кураҫҫӗ журналистсене, опытлӑ журналистсене, ӗҫлекен журналистсене, вӗсен программине кӗле кураҫҫӗ, вӗсемпе журналистсемпе калаҫма пултараҫҫӗ. Хам та ӗнтӗ пӗрремӗш хут ҫакӑн пек Мӗнре фестивальте маншӑн ӗнтӗ паян эпӗ ҫак мӗнре хам валли кирлӗ материал пухма пултаратӑп тесе шутлатӑп. Экспертсем каланӑ тӑрӑх, Шупашкара килни регион ыйтӑвӗсемпе йывӑрлӑхсене курма май парать. Студентсем вара пултаруллӑ ҫынсемпе паллашса пулас професси ҫинчен тата та нумайрах пӗлме пултараҫҫӗ. Тен, вӗсен те кайран фестиваль ӗҫне хутшӑнма кӑмӑл ҫуралӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Вӑл пире чӗлхене юратма тӑван халӑх малашлӑхӗшӗн ӗҫлеме вӗрентнӗ тата пилленӗ. Паян чӑваш халӑхӗн ҫырулӑхне пуҫарса яраканӗн Иван Яковлевӑн асӑну кунӗ. Унӑн Шупашкарти палӑкӗ умӗнче аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн ӗҫӗсене аса илчӗҫ, унӑн халалне мӗнле тытса пынине тишкерчӗҫ. Шупашкарти Яковлев скверӗнче, Иван Яковлевӑн ҫуралнӑ тӑрӑхӗнче Кӑнна Кушкинче те паян асӑну кунӗсем иртрӗҫ. Чӑвашсене ҫутта кӑларакана халалласа культура ӗҫченӗсем те, ытти профессире вӑй хуракансем те паян йышлӑ пухӑнчӗҫ. Ҫакӑнта Яковлев палӑк умне кашни ҫул кӑвакарчӑн вӗҫсе килет. Шӑп та лӑп паянхи кун. Те вӑл чӑнах ҫавӑн пек, те вӑхӑт ҫавнашкал килсе тухать. Ӑна эпир пӗлместпӗр, ӑна тен ҫӳлти вӑйсем кӑна пӗлеҫҫӗ пуль. Анчах та ман шутпа ҫак Яковлев чунӗ кайӑк пулса вӗҫсе килет пуль тӑван халӑх патне, чӑвашсем патне хӑйне паян кунччен тупа туса, ӑна сӑмах парса, ӑна тав туса ун умӗнче пуҫ тайса тӑракансене, паллах, вӑл чунтан хисеп. хисеплет. Ман шухӑшпа, пирӗн пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн Иван Яковлевич Яковлев вӑл аттепе пӗртанах. Ҫавӑншӑн пурте пирне сума сӑватпӑр, хисеплетпӗр. Ҫуралнӑ кун-и, пирӗн пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ кун-и, пурте шкул ачисемпе танах ҫыравҫӑсем те пурте ҫакӑнта килме тӑрӑшатпӑр сывлӑх пур чухне. Паллах, паянхи кун вӑл уяв темелле мар. Мӗн тӑвас тен, пурнӑҫ ҫавнашкал та пурте пурнӑҫран уйрӑлса. Но эпир пурте пӗтӗм чӑваш халӑх тепӗр хут калатӑп, пурте питӗ хисеплетпӗр. Шкулсенче пулнӑ май яланах сӑвӑсем калас умӗн эпир каласа паратпӑр пирӗн ун ҫинчен, кам пулни ҫинчен. Чӑваш чӗлхи, халӑхӗ пирки паян мухтавлӑ сӑмахсем янӑрарӗҫ. Анчах пӑшӑрхантараканни пирки те калаҫу пулчӗ. Калӑпӑр, хулара ҫеҫ мар, ялсенче те ачасем чӑвашла мар вырӑсла калаҫса ӳсеҫҫӗ. Шел пулин те, чӗрене хурлантаракан япала Шупашкар хулинче пурӑнакан нумай ҫамрӑк ӑна пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн факультетрисем пӗлеҫҫӗ-ха, мӗншӗн тесессӗн эпир ӗҫлетпӗр тесе калас килет. Яланах уявлатпӑр, унӑн халалне нихӑҫан та манса каймастпӑр. Унччен пирӗн факультетра яковлеведени пурччӗ, халь ӑна пӗтернӗ пулсассӑн та эпир уйрӑм кружоксем туса ирттеретпӗр. Тата ман ҫакна каласа хӑварас килет. Яковлева халалласа нумай поэт сӑвӑсем ҫырнӑ, нумай произведенисенче ун ятне асӑннӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн факультетра вӗренекен Маша Тридворнова та ӑна халалласа сӑвӑ ҫырнӑ. Ҫак сӑввӑн тӑватӑ йӗркине каласа хӑварас килет. Акӑ вӑл, чӑваш улӑпӗн вӑйӗ, чӑвашсемшӗн чӑн-чӑн Прометей. Чӑваш пӗтӗ тесе кам калайӗ, кам ҫак ҫут ҫӑлтӑра ӗненмен? Иван Яковлев чӑваш культуришӗн тӗлӗнмелле сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. Константин Иванова, Федор Павлова, Иоаким Максимов-Кошкинский тата ыттисене те искусствӑн тӗрлӗ тӗсне аталантарма хавхалантарнӑ. Чӑвашсем кӑна мар, ытти халӑх ҫыннисем те Иван Яковлева сума суваҫҫӗ. Вӑл темиҫе ют чӗлхене пӗлнӗ, тӗрлӗ ҫӗршыв ӑсчахӗсемпе ҫыхӑну тытнӑ. Вӗрентекенӗмӗр ӗҫӗсене шутласа пӗтерес те ҫук. 40 ҫул вӑл Библи куҫарнӑ. Хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсма патриархӑмӑр чӑваш халӑхне пехилленӗ. Тавах, вӗрентекен, сана ҫав ҫутӑшӑн, килсех тӑран ҫӗнӗрусем валли алфавита кӗртсе лартма май тупнӑшӑн ытла тӑван тӑватӑ саспалли. Асрах чӑваш чӗлхи, тӑван сӑмахӑмӑр, тӗнчипелех янӑранӑ ыр самант, ҫӳл тӳперен калаҫрӗ Андрианӑмӑр, амӑшӗпе пуплерӗ космонавт. Тавах вӗрентекен, пире ыр суннӑшӑн, татуллӑ, килӗшӳллӗ пурӑнма вӗрентрӗн эс, хусамӑр сӳрӗк пулнӑшӑн чӗлхемӗр ан пултартӑр ҫухалма. Тавах вӗрентекенӗмӗр, ыр ҫыннӑмӑр. Эй, пурӑн ан хавша, кӑнна кушки, эс хавшасан ыран эпир мӗн курӑпӑр, кам парӗ ывӑл Яковлев пекки. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ӗлӗк-авалтанпах кашни чӑваш хӗр-хӗрарӑмӗ ал ӗҫне ӑста пулнӑ. Хӗрачасене ултӑ ҫул тултарнӑ-тултарманах тӗрре хӑнӑхтарнӑ. Мӑн асаннесем тӗслӗ ҫипсемпе шӑрҫаланӑ вӑхӑтра пӗр-пӗр пулӑма сӑнарласа хӑварнӑ. Паян ҫак ӑсталӑха пӗлекен ҫын нумай мар. Чӑваш тӗррин музейӗнче Раҫҫей халӑх ӑстин Евгения Жачевӑн куравӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Курава тӗрӗ ӑсти 75 ҫул тутарнине халалланӑ. Кунта тӗнчен тӗрлӗ халӑхӗсем ярӑм ӗҫӗсене те кӗртнӗ. Юлашки пилӗк ҫулта тунӑ 50 ытла ӗҫ. Евгения Жачева Ҫӗрпӳ районӗнчи Тӗнсӗр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Тӗрӗ ӑсталӑхне вӑл амӑшӗнчен вӗренме тытӑннӑ. Пурнӑҫ ҫулӗ ӑҫта кӑна илсе ҫитермен ӑна. Евгения Николаевна пӗр вӑхӑт Туркменистанра та пурӑннӑ. Шупашкара таврӑнсан 1982 ҫулта тӗрӗ ӑсталӑхӗпе кӑсӑкланма тытӑннӑ. Унӑн вӑрттӑнлӑхӗсене республикӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитсе тӗпченӗ. Ҫакӑ унӑн пурнӑҫӗ пулса тӑнӑ та. Тӗрӗ тӗрлеме вӑл тӑхӑмӗсене хӑйӗн йӑх-несӗлӗпе паллаштарас тӗллевпе пуҫланӑ. Тӗрлӗ тӗпчевҫӗсем архивсем тӑрӑх ҫӳренӗ, чӑваш халӑх ҫӗввине, эреш паллине шыранӑ. Ҫавӑнпа халӗ те ҫак ӗҫсем уншӑн чи хаклисем. Кӑсӑклантарать ҫак ытти халӑхсем мӗнле тӗрлеҫҫӗ. Эп халь 23 халӑхӑнне пӑхрӑм, тӗрӗсне тӗрлесе. Унта пока пӗтӗмпех чӑваш ҫӗввисем. Куравӗ хитре, темиҫе пайран тӑрать. Пӗр пайӗ куравӗнче Евгения Николаевна хӑй тӗрлесе хӑй ӑсталанӑ ӗҫсем, ун произведенийӗсем, унӑн тӗррисем. Тепӗр пайӗнче, сулахай енче, пӑлхарсен, Инди тӗрри тата ытти ҫӗршыври ӑстасен тӗррисене вырнаҫтарнӑ. Вӑл тӗррисене хӑйӗн вӑхӑтӗнче ӑна парнеленӗ. Евгений аппа тесе чӗнеҫҫӗ пӗлӗшӗсем 75 ҫула ҫитнӗ ӑстана. Курав уҫӑлнӑ май унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем, вӗренекенӗсем те йышлӑ килнӗ. Светлана Асамат поэт хӑй те 2007 ҫулта чӑваш тумӗн уявне йӗркеленӗ пулнӑ. Унта 21 ӑста хӑйӗн ӗҫне кӑтартнӑ, вӗсен йышӗнче Евгения Жачева та пулнӑ. Тӗррисенче халап, хайлав, халал, ҫыруллӑ юрӑ-сӑвӑ, мул, халал. Ылтӑн ҫиппе тыттарнӑ вӗсене, кӗмӗл ҫиппе ҫемҫетнӗ вӗсене. Йӗрлевӗ мелӗ пурнӑҫ ҫулӗсем, амак е савӑк тӗслӗ пулӑмсем. Пурнӑҫра тем тӗрлӗ пулӑмсем те пулаҫҫӗ. Чӑваш хӗрарӑмсем ҫав тӗрлӗ пулӑмсене хӑйсен тӗррисенче палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑваш хӗрарӑм аллине мухтаса ҫырнӑ сӑвӑпа паян саламлас килчӗ Евген аппана. Эпир Евгения Николаевна пуҫӑннипе ҫакӑн евӗрлӗ конкурс ирттеретпӗр. 100 000 тӗрӗ тӗнчере ятлӑ конкурс. Ӑна эпир ачасем хушшинче ирттерме пуҫларӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн чӑнахах та енчен те пирӗн ачасем ӗлӗкхи чӑваш тӗррине вӗренмесессӗн, ӑна юратмасассӑн ытларах хӑйсем пысӑк ҫын пулсассӑн, паллах, ӑна ӑнланас ҫук та, ӗненес ҫук та, пӗлес те ҫук. Евгения Жачевӑн малашнехи ӗмӗчӗсем те ҫутӑ. Вӑл хальхи ӗҫсемпе ҫеҫ лӑпланмасть. Ҫак музейра вӗренччӗр интернетпа чӑваш тӗррине. Ҫак музейра. Ахаль алпа та вӗренччӗр, тата интернетпа вӗренччӗр. Унтан ман ҫак музее илсе килес килет Санкт-Петербургри музейри ҫав унта 32 000 ытла чӑваш тӗрри. Пӗлтерем чухлӗ. Унта эпӗ эрне ӗҫлерӗм. Ӗҫ чухне ҫӗввисене шыранӑ. Ҫӑвать тӗрӗн ҫӗввисене шуй. Ҫавӑн чухне пӗррене хушши ӗҫлерӗм кунта. Пӑчана мӗн тӑвас килет ман кунта. И тата ман ҫав тӗрлӗ питӗ вӑйлӑ ӗмӗт вӑл. Вӗренӳ ҫӗре кӗртсе ярас килет. Кружок анчах мар, вот уроксем те пулччӑр, чӑваш тӗррин урокӗсем. Вот ҫав мана питӗ хумхантарать. Ыран кире пуканӗ йӑтассипе Куславккара Пӗтӗм Раҫҫей турнирӗ иртет. Кашни ҫул унта чылай регион спортсменӗ хутшӑнать. Икӗ кун чи вӑйлӑ йывӑр атлетсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартӗҫ. Республикӑра 32-мӗш хут Хыпар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту иртӗ. Кӑҫал чи вӑйлисене Куславккари Атӑл физкультурӑпа спорт комплексӗнче кӗтсе илӗҫ. Чӗмпӗр, Чулхула, Омск, Пенза хулисенчен, Тутар Республикипе Мари Элтан икҫӗре яхӑн спортсмен килет. Ӑмӑрту 13 сехетре пуҫланать. Пӗрремӗш кун хӗрарӑмсемпе арҫынсем тата каччӑсемпе хӗрсем виҫене кура тупӑшӗҫ. Тепӗр кунне вара йывӑр виҫесене йӑтакансен ушкӑнла эстафети пулать. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Пӗсеренпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.